Alla qabul etsin. Kel yanıma, apayım. Güzel yüzüñni köster maña. Allahım, aqayım ve bizim qorantam başınen razı ol. Bu körümlük, onı menden güzel yüzüni köstergeniñ içün bahşiş olaraq qabul et. Sadıqlığımıznı bildirmek içün biri-birimizniñ ayaqqabını çıqarayıq. Selâm aleyküm! Sağ oluñız, kelin qavesine kelgeniñiz içün sağ oluñız. Buyurıñız, keçiñiz, kiriñiz evge. Keçiñiz, keçiñiz, ana, buyurıñız evge. Qana, qızım, musafirlerge bir qave pişirip ketirçi, dadını baqsınlar. Kelinniñ elinden bir qave içeyik. Ne qadar çeberli olğanını köreyik. Ne de qoqulı ve lezetli qave! Kübete de pek güzel olğan. Maşşalla, Zeynep! Amet kimge evlenecegini bilgen. Em elçeber, em dülber. Yüzüñni açıq şekilde ilk kere köremiz. Ediyemni qabul et. Saña pek yaraşır. Sağ oluñız. Bu da menden. Bu da menden, balam. Menden de bahşış, qızım. Bu ise menden, kelin yüzüni ilk sefer açıq körgenim içün. Qardaşım, bunı bizden Zeynepniñ ana-babasına bahşış et. Alla savlıqlarını bersin. Ay yüzlü, el çeber, terbiyeli qızları içün olarğa teşekkürlerimizni bildir. Alla olardan razı olsun. Alla razı olsun. Alla razı olsun. Senden de sağ ol. Helâl olsun. Qızlar, Zeynep, ne de dülbersiñ! Toydan üç kün keçti, soñ, yañı evge alıştıñmı? Alıştım, er şey yahşı. Er kes maña yahşı davrana. Yavaş-yavaş yañı qorantama alışıp ketem. A, aysa, mına saña tellengen sıpırtqı, onı yahşı tut da, mına bu güzel evniñ aqiqiy bikesi ol. Sağ ol. Bunı da saña ana-babañ yolladı. Zeynepniñ elleri dert ve yorğunlıqlar bilmesin, evniñ bereketi bol olsun dep ayttılar. Sağ oluñız, qızlar. Keçiñiz, oturıñız. Buyurıñız. Soñ, pişirgen yemeklerni begenelermi? Asan, Balalar! Tez olun, qıbırdañ! Ametnen Zeynep tezden çağırtuvğa kelip çıqar. Ah, ana, keldiler. Keldi, tatam keldi! Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, anam. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñ, qızım. Hoş keldiñ, balam. Sizge. Hoş keldiñiz, balam. Selâm aleyküm, baba. Hoş keldiñ, oğlum. Maşallah. Hoş keldiñ, qızım. Hoş keldiñ. Qızım, baht tolu közlerini körgenime, sağ-selâmet olğanıña pek quvanam. Eminim ki, episi aytqanlarımıznı beceredirsiñ, e, qızım? Aqayıñnıñ sözlerini diñleydirsiñ. Ana-baba, babasına sayğı-ürmet kösteredirsiñ, qızım. Maşşalla! Er şey Allanıñ emri ile, balalarım. Bu yaşayış degen şey. Çiberekler sıcaq olğanda buyurıñız. Buyurıñız, balalar. Alla sizlerden razı olsun. Qızıñızğa yahşı terbiye bergensiñiz. Ana-babam sizlerge çoq selâm yolladı. Alla sağlıqlarını bersin dediler ve sizlerni musafirlikke bekleyler. Sağ olsunlar, çoq sağ olsunlar. İnşallah. Yarın mıtlaq bararmız, oğlum. Biz endi soy-aqraba oldıq da, oğlum. Doğru? Aynen, aynen, da. Apay. Nevbetteki toyğa azırlasaq da ola endi. Mına baq, oğlumız Asan endi öseyatır. On yıldan soñ o da bir kelin evimizge ketirir. Baba! Ne baba, ne baba? Bu yaşayış, oğlum, yaşayış. E, yaşayış, doğru.